Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, dau talitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, dau talitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au dau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Benivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau talitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau talitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Era vaqaqa tiko ena gauna oqo na tabana ni ovisa na nona a vakamavoataki e dua na ovisa ka vuna na nona a curu e valenibula. E a laki vaqaqa e dua na kisi na ovisa oqo ena itikotiko e Tamavuwaiwai ena taudaku kei Suva, ka qai lauviri mai ena vatu. Gole na tabana ni tukutuku na FBC News e Tamavuwaiwai, ka sega ni dua vei ira na vakaitikotiko e kea e via soli tukutuku ena vuku ni veika e yaco. Ia vakaraitaka o ACP Rusiate Tudravu ni na vaqaqa vakavinaka na kisi oqo me vaka ni sega ni dodonu me na vakayacori na itovo vaka oqo vei ira na noda ovisa. Vakaraitaka na tabana ni gaunisala ena noda vanua ni tiko na isau ni vakacaca e kauta mai na draki suasua na Tropical Depression 04F ena 8.6 na milioni na dola. Vakaraitaka na vunilewa ni tabana ni gaunisala John Hutchinson ni kena irairai tiko ni rawa ni toso cake na isau ni vakacaca me vaka ni se tomani tiko ga na vakadidike ena gauna oqo. Kuria o Hutchinson ni sa cakacaka tiko ena gauna oqo kei na veitabana tale eso ena kena sagai me vakavinakataki vakatotolo na veigaunisala era vakacacani. E rawata na tubu e 6 na milioni na dola na matabose ni iTaukei Trust Fund Board ena yabaki vakailavo ni 2015. Vakaraitaka na vunilewa Isoa Kalouniwai ni rawa ka oqo e vu mai ena ono na iyau e taukena tiko na matabose. Vakaraitaki na itukutuku oqo ena komiti ni palimedi ena mataka nikua. Ki na qito, eratou nanamaki na matatimi ni Fijiana Sevens me ratou na toka ena ikava ni tutu ena sotasota ni Sydney Sevens ena yabaki mai oqo. Vakaraitaka na daunivakavulici Iliesa Tanivula ni levu na vanua e gadrevi me na vakavinakataki ena kena vakarautaki na sotasota e Sydney. Ena vakayacori na sotasota oqo ena ikatolu ki na ikava ni siga ni vula o Feperueri ena yabaki mai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Me noda vata na kalougata ni siga ni sucu. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakawati sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.